Balik ke cerita nako. Sudah aku kan ada penyanyi nang kamu tampil ko tapi sabalun tu jo. Iku penyanyi ko nang paling rancak dari seluruh penyanyi nan ado. Balo ko dah rancak. Baru adiknya surang ko produksi no. Surang ko dapat Cino no. Adik sabu eno rancak tadi ni. Siado sibuk segala macam tak mungkin. Tak mungkin dah yo. Mungkin siap kuah. Nak tampilan ko weko artis rancak namono si Marta Linda. Marta Linda. Laguno weko udah di rantau. Iya, tadi tak kena di kampung, akhirnya udah no di rantau yo. Udah di rantau. Ini rumah. No rumah. 3 hari kampung. Ada kampung berita nangek gini ko. Nah, di koran dari macam aduh ibu di koran tu masalah DPR aduh. Pemborong di DPR mangano. Iyo ndak DPR do. Kan tuanya tu. DPR. Iyo kan tuanya tu. Inyo nan harus dibangun di mungkola batulihkan kantor DPR tingkat 1. Adik pemborongnya we tingkat 3. Alah menyalahi aturan namun. DPR ko tingkat 1. Tingkat 1. Dibuatnya tingkat 3. Oh, iya betianya DPR tingkat 1 ko 1 tingkat lo. Iya. Oh, ila baca rito ayo macam-macam. Iya. Ya imbau lah Linda tu le. Dah. Baiklah. Berikutnya ambil ni imbau lah tadi imbau no kelakang no cebok. Indah. Ada tibonya tapi pentat. Ni anda. Baiklah. Hadirin dun sanak kasadonyo, berikutnya kami tampilkan seorang biduan wanita kami yang perempuan. Ya. Wanita perempuan sama. Sama namanya. Namanya Marta Linda. Nang kamalagukan udah di rantau. Ayo. Nampak ini. Nyanyi lah Yo. Yo semok yo. Metalik kayaknya. Kuning nampak. Yo. Semua nanya uangnya. Agen dah. Mantap.